Free TV getbã ne woto wẽnde d miime tɩ yaa million ka tɛka n get tõndo. Rẽnd fãsgame me tɩ r yab sẽn boond tɩ wɛgsgã tɩ na n pʋʋs barka la d pʋʋsã ne d tõd n taasa barka d na n tɩ wilga yãmb tɩ yaa sɩda wa raam n kaam n paamame tɩ d ma-bi-taasã tãabo zẽk b noore n na n wa sõng ne sõasgã. Rẽnda masmã nana bãmb be sã ne tõnd goamã roog pʋgẽ kaane yaa wa tõnd sẽn tẽegd yãmb daar fãa gillã. Bãmb sulla yʋʋre yaa Mouvement Soyons Sérieux tɩ d na n pʋʋs b barka. Monsieur Nana, ne woto wẽnde a Mamudu Sawadgo, bãmb me bee ne tõndo, b yaa kiba kɩta b tʋʋma noora yaa Optima FM. Ne woto wẽnde, monsieur Sawadgo, d na n tɩ rɩka barka pʋʋsmame n taasã ne Masuru Giro b be tɩ yɩ n kʋrg ka be rɩɩsgo. Bãmb sulla yʋʋre yaa Impress ka ne nasaarende Mouvement Plus rien ne sera comme avant. Ne woto wẽnde, pipi kibare tõnd sẽn na n gãd n kẽ sã ne rũnã sõasga yaa sẽn kẽ ne yẽ koglga Burkina Faso wã bala sã n tẽrẽ d mikdame tɩ goos ne rab kõosã ne koeese n kẽnd ne tʋʋmdã ninga sẽn tʋme sã ne soalã wã. Rẽnd yaa rasmã yopoe sɛka n yɩ sabab tɩ b na n zẽg sã ne koe-kãngã wã. Rẽnd sã n gese, rẽnd yaa semaine sẽn na n ta tãab loogr poorẽ la b na n deg koeese n kõ sã ne vẽenem ne bãmb sẽn mi ne tʋʋmdã ninga sẽn tʋme sã ne soolã soolmã. Bala sã n tẽrẽ d mikrame tɩ goos ne ra no-rɛɛsã bãmb zẽka koɛɛba la wĩndg tɩ yaa sɩda neb la ninga sẽn yɩ b sabaabo n na n tʋm tʋʋmdã b wĩndgame tɩ yaa kom-bõonse. Rẽnd yaa kamba yʋʋmã sõor sẽn zems sã ne yʋʋm 12 n digd sã ne yʋʋm 14. B le wĩndgame tɩ yaa sɩda pagb n kell n naas sã ne tʋʋmdã pʋga bala bãmb n da be taoore n tees sã ne zagsã tɩ sãangã na n kẽng n kell n tɩ tʋm. B le kẽngame tɩ wĩnd tɩ yaa sɩda yaa sulla ningame sẽn boond tɩ Mujao Al Akaida wã n kẽng n tɩ tʋm sã ne tʋʋm kãngã wã. Rẽnd yẽ wã yaa vẽenem tõnd sẽn paame n yid sã ne goos reerã nengẽ semenda tãab loogr poorẽ kẽ ne yel-kãngã wã tɩ d na n gãda n kẽ sõasgã pʋga. Masã nanda yaa wat sẽn togsã masã wat paama sã ne vẽenem bilfu n kẽ ne tʋʋmdã ninga sẽn tʋm sã ne soolã wã. B yũnigdame tɩ yel n paam sã ne yel-tɩɩm rẽnd na paam vẽenem d paama vẽenem bilfu. Rẽnd yãmb tagsg pʋga yaa nasara n boond tɩ avancé wã. Rẽnd d kẽnga taoor bilfu n kẽ ne zabrã pʋgẽ wã. Pʋsa baraka tɩ yaa yãmb sẽn wilgã rasem 11 loogr poore yel wẽn kʋʋdg ning sẽn tʋma solã wã. D mikame tɩ d yaop la d kamba n leb n le paa pʋgẽ sẽn yaa policier rãmba na ta piida zaka tɩ sãn da mena meneme tɩ b gẽesd n tɩ ket n na yaa hal haare. Donc kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maneg b reng taoore, Wẽnnaam yĩsa b roagdb nintãm. Yaa sɩda sãn na n wa yãmb sʋkrã, yãmb wilgame tɩ rasem 11 loogr poore la goos neerã yire sẽn tũ ne a rasma goos neerã rasmã yopoe sɛkã n na n kɩs kibɛ beene. Yaa sɩda tɩ wa yãmb sẽn wilgã tɩ kambã sẽn wẽba solã wã, mikame tɩ nin-bãmba rãmb yaa kamb sẽn yaa yʋʋm 12 n tog n dig yʋʋm 14. Pagb me n leb n le zĩnd bee n leb n le sã n wilg zagsã tɩ b na n maane ne n yaa sulla ninga n yaa sabab ne tʋʋm kãngaanã wã. Masã wã yaa tõnd yel-wẽn kʋʋd kãngã loogr poore Burkina pɛɛmbã gill fãa sẽn zĩ n gũudẽ wã yaa leok sõngo sẽn na n tall n leoke neb sẽn wẽb tõnda la tõnd sẽn data yaa leokre tɩɩm ninga sẽn na n paame n tɩ bãag ninga tõnd sẽn bẽedã tɩ bãag ka lebd poorẽ yaa tara yãngr yaa kẽnkẽ wã yaa yẽ soaba la tõnd data ka gom vɩɩd ning bãmb sẽn yi n gomna t'a sẽn yaa kambã n maan wãna a rãnd kambã yʋʋm 12 ne yʋʋm 14 kambã n be n na n sek b na n kʋʋ nebã na maan wakat a naas n kẽnge tɩ so-dasã yetɩ b ka rigd wa. Dãn pagb me n naabe tɩ so-dasã yetɩ b ka rigd wa. Yaa sul kãnga n tʋm tʋʋmda y fãa kɩt n ka nafd wɛ. Yẽ soaba tõnd mim wa sãn yaa sẽn wẽed b tõna tõnd bãng ka sẽn wẽed b tõna yaa nin-kʋʋdb wɛ ka tar yẽ ka le tar bao n bãng wa sẽn yaa soaba ka tõnd ka baood b yʋʋma b yʋʋm yɛl ka pak tõnd wɛ. Ra goos neerã zĩ-kãngã a bãmb mengã mi n maan sugri tɩ mosã yeelame tɩ sãn sãn ka mi goama a gõeeme. Yẽmb bĩm tɩ rasembã yibã nin-buiidã gill fãa yirbame nebã fãa sɩd bee sũ-sãng yaa sũ-sãng kãseng pʋgẽ. Rẽnd yãmb sãn ka tar b sũ leok ning yãmb sẽn na n leok tɩ nebã sũur sigme bɩ ra wa kẽ ne goam beene sẽn na n leb n le yĩig nebã sũye. Bala gom bãmb sẽn yɩ n goma soabã mam pa ne a yõodo sẽn kõte ne mool la ninga tõnd sẽn sõm n yõonege n zab ne nin-bãmbã rãmba ye. Yãmb yẽm tɩ ministre de la Sécurité wã Useni Kopare kẽngame n tʋg n tɩ gom VDP rãmbã yelme n leb n le paas beene n leb n le wilgi. Tɩ mikame tɩ sãnda n be beene yik n dɩk buda la bala n yetɩ bãmb kẽes meng tʋʋmdẽ wã, tɩ bãmb ka mi b tiire. Yãmb n na n ges gom bãmba gilã fãa wã, ra tɩ tɩ rasma sãn pisi la yembrã logr pʋʋrã, tõnd sẽn gũud ne bãmb bũmb la ninga wã, tõnd ket n na ka paam dẽnd ye. Sãn dag n wilgẽ tɩ yaa woto la bãmb temd zab laagẽ wã, yaa no-kẽn kãnga sẽn yaa no-kẽn paale wala force spéciale, bãmb yet bãmb lugdga lame wã. Yẽla tõnd dat wa, bãmb sã n lɛɛg n na n tar gom-bãmbã buudã, nebã sẽn zĩ wã ka gom bãmb la nebã rat ye. B wilgame tɩ VDP rãmbã pʋgẽ beene wã, dãn bab sã n ka mi b tɩɩre, yãmb sẽn yi wã, yãmb sã n da yeel bala yaa sɩda, VDP rãmbã yaa wʋsg n be zab laagẽ wã. Tõnd tõog sɩd ka be ne sãnda ye, la tõnd na n dɩka no-kẽnd ning tao-tao ne tʋʋlem n gese tõnd sẽn na n kõb tõog to-to la ninga tɩ nin-bãmbã rãmbã rɩka b menga n kõ maoongo. Yãmb sã n yeel woto maanda bõe? Yãmb sã n yeel woto yaa a maanda yãmb bõe? Ralmã yãmb n na n ge sẽn yaa toogo tɩ yaa nin-bãanega la rabeemã tar-la. Mam yeela yãmba sã n ges bãmba sẽn sɩng tõnd wẽeb n tʋg n tãag wotone wã, gos ned n na n zĩ n yi n wa ne yell ninga sẽn na n sigs nin-buiidã sũure. Yaa état d'urgence, yaa couvre-feu, yaa ministre be chef d'état major n kẽng na n tʋg n kẽng pelse. Ya mikame tɩ sã n na n yɩ wotone, a na n yɩɩ toogo dale. Yãmb sã n leb n le gesme wala sẽn yetɩ kẽngã be kẽnkẽ zug tɩ boond tɩ état d'urgence, yãmb mim tɩ b le rõnega lame assemblée wã. Q piila a yiibu. Yãmb sãn ges a rõnegrã, yaa ministre dãmb n be, neb n be n zãad yel-kãngã wa n kolgã wɛɛngã wa, ministre de la Défense, ministre de la Sécurité wa. Mam tɩ assemblée wã, bãmb sõm n zĩnda be wa, tɩ tõnd no-rɛɛs bɛda sẽn be be wa, député rãmbã n tall vẽenem n kõba, tɩ député rãmbã me tar sogsg ninga bãmb sãn na n sogs tɩ tõnd paam vẽenem ne bũmb la ninga sẽn keoosde tʋʋmdã pʋgẽ beene wa. A ral maa wã, yãmb yeelame tɩ tõnd maana wãna, sãn dãmb tɩ b yaa maan proposition rãmb la ka woto ne sɩda VDP wã yẽ vidéo wala yãmb sẽn yẽ wala a wilga nin-bãaneg ninga bãmb sẽn tara zab laagã pʋgã n tol n yetɩ sãn mikame tɩ tẽngã tao dãmb dɩka tẽngã n koose bɩ b togs bãmba tɩ nakam fãa bao a menga. Rad bɩ sãn vɩɩd yãmb yaa b maan proposition mana ka neba nin-buiidã yẽ tʋmda b sẽn tõe wa n yetɩ yõka ne ning bʋrmẽ wã, yaa me yaa nin-buiidã n bok koor weoogã, nin-buiidã n yɩ sabab wa ne bãmb collaboration wa n sõng wa tɩ b yõk nin-kãngã soaba wa. Dẽn neba kẽesa b menga, neba kẽes b meng pʋgẽ beene wã me, a leb n le yaa vẽenega tɩ neba gil fãa la yẽ mikame tɩ nebã maana wãna, neba ka tar tõog ninga b sãn na n maan n tʋg n yɩɩd wotone ye. Masã wã, yel ninga sẽn zabda nin-buiidã beene yaa président rog sĩndmã ne yel n tʋg n tãag ne yel-kãngaane wã. Ayo, m yetɩ kibɛ la b radio yembr wã yis tɩ be tɩ ka zems wa ka woto ne sɩda tɩ yaa zĩrẽ wa tao-tao ne tõnd b rɩka sɩbg ne sɩbg yẽnd soaba wa. Rẽd yaa sẽn tʋm tɩ ka zemsã n wa ne sɩbgra wa. La yãmb sã n na n ges ra sẽn pisi la yembre n tʋg n tãag woto, bãmba sẽn wa na n wẽ sola wã, kibarã a taa tõnd sodaasã sas bʋgo, tõnd sodaasã rɩka kibarã n taase wala sẽn be beene wã, wala wogdg détachement militaire ninga n be be wã, b taasa wogdg ka rãmbã sas bʋgo. Yaa bõe la b tembre n na n maan ra nam tɩ b togse tɩ b bãng bũmb la ninga sẽn keoosã bee tɩ ne sɩbg ninga sẽn bɩ beene tɩ b rɩk n sɩbg sẽn na n yɩl n tɩ yɩ mak sõng n kõ sẽn bɩ a taoor nindaare tɩ yɛl sã yel-kãngã buud sã n wa bɩ b gãda tao-tao ne tʋlem tɩ b ges sẽn tõe n maan to-to la ning wɛ. Ral masã yellã n mi yel mam pa tar ned n to a to n taarg tɩ ka président rok ye, ka yetɩ taargdb lame tɩ b zĩime tɩ yaa wa bãmb yella ka pak b ye. La sãn ye ned sãmba yiibã sĩnd n pʋgẽ ninga naabã sẽn be wã, walay tõnd tõe n yeelame tɩ yella me n ka pak naaba ye. Mam yeelame a Si Chérif ka nom naaba wa. Tõnd wa na yɩ vote le 22 wã, tõnd ka vota Si Chérifi, tõnd ka vota Ousseni Compaoré wa, tõnd ka vota a mining wa, yaa président rok la tõnd votr wa. La tẽngã sãn be zulã kãngã pʋgẽ tɩ yãmb zĩ sĩnda, premier ministre me leb n le yeelame a sẽn na n dɩka nama raare tɩ yẽ kẽesda goos ne kãnga n yõ wom-biis baoog pʋgẽ, la culture de résultat la b rat ne gomnã wã. La yãmb Sã n yetɩ culture de résultat la yãmb dat be tɩ yãmb nom ne beene na ta yʋʋmã yiibu tɩ résultat sõngo ka be la yãmb zĩig sĩnda. Mam pa mi président wã ne bãmb sẽn ya to-to la ning ye la wala nanem tɩ président nan président wã nange tɩ yaa tɩ tẽm n gɛɛ n tõe n yɩ to-to la ninga sãn ka ne a yel-kãngã wã yẽ a wala tõnd sũurã pa noom baa baa baa. Mamoudou Sawara kẽer me ra wĩndame tɩ wẽeda sẽn mi wẽed n yeelem wã sara ninga kibar ka be ye yaa ãnna n wẽ tõndo yaa bõe la b rata kibara sãn mi n ka be a paasda sã n ne pɛl n yeka la sẽn kẽer ne yel-kãngã wa d wilgame tɩ d paama vẽenem rẽnd yẽ me sõngrã sã n ne zabrã wa yãmb tagsgo. Bon, vẽenemã yaa sãn da mikame tɩ yaa neb ninga wa wẽba la b yõga yaa tɩ bãmb rãmbã gome tɩ tõnd paam vẽenemã yẽ a kẽngd nebã pelse la fo sã bãmb sãn wẽ lebg n wa kẽng tɩ zĩig ya n wilg tɩ yaa bãmb n wẽ bũmb tɩ ba tõe n lebg n wa. Donc yaa wa ba-gãeng sã n kẽ yãmb tẽng wã yãmb n paam n kʋʋs yɛm la yãmb n ka kõ fo menga sẽn kẽnd sɛg fo menga baala fo n zoet wã. Donc yaa wa masã maan yeel mosã wã wa n kẽer ne wa ministre dãmbã sẽn yɩ n goma sãan sãn sɩd ka tara n na n gome bɩ gãan gus tɩ yẽ sõ parce que m tagsdame tɩ goam ninga sẽn yɩ n gom bãmb menga sãn da pa gome n dag n sõ parce que rũndã nebã sẽn gomna pa yet tɩ nebã pa nong bãmb ye. Rũndã tɩ tõnd soda sãn yik n kẽng wa zab-laagã zugu kẽng n tɩg n yõg wa neb ninga sẽn wa n kʋba la b paama résultat sõmse yãmb na n yẽem tɩ nebã yɩ n gomdame tɩ yaa sõma nebã sẽn gomda yaa bãmb pa ne wã pa yet tɩ n pa pẽgda fo pa tɩ n pẽgd ned zaal boto la ne bãmb menga tʋmd tɩ nebã sɩd ne tɩ bãmb tʋmdame bãmb me makdame la pa tõe ye yẽ soaba n sõogde la m da tagsdame tɩ bãmb yiib kadame tõnd da na n paam vẽenem yaa tɩ b ra na n yɩ n togsa tõndo yaa bõe n maane tɩ b wa kẽng n tɩga n na n tɩ wẽ tɩ na n ta neb koabg la zak maan kaalem yaa bõe n kɩʋʋs armẽ wã pʋgã bõe n maan tɩ b kẽng n tʋg n wẽ tɩ sɛ n tɩ looge tɩ ned ba yembre ka tʋl n tõog n tɩg n leke bõe tɩ tõnd sodaasã pa kẽng tɩ leke tɩ be tɩ sodaas zĩig n bes n ka yɩɩda kilo 200 ne wẽebã sẽn wẽ zĩig ninga bõe n zĩnd garnison kõn pʋgẽ wã tɩ pa tõog n yik n kẽng n tɩ wẽ sã ne tõnd n paam kibara b yeelame tɩ soaya tɩ b ninga bũmb-pʋʋsd sore zugu la d sãn ges vẽt n beoogã yaa sobg la bãmb tũu kẽng beene ne yʋngã meng la nebã sẽn zoet n wat n tũu sokẽ n wat wãna tɩ rũndã fãa yetɩ fa yaa sodaag n sɛ la pa tɩ rɩ wula mo segd n bee ne fo wã. Bon, yẽ fãa la tõnd sokdame tõnd sẽ tɩ minã sãn yi wa bãmb na n tʋga tõndo tõnd sodaasã neng wã yaa woto ne woto wã n keoose yaa sɩd sẽn da be beene wã tõe tɩ baoogame tõe tɩ b ka waooge tɩ b la ka tara bugrã toɛɛ la fãa zãnga la bãmb sãn n togs kaane yaa sodaas sẽn be doori la fãa zãnga n mim tɩ baab sodaas na n yɩ doori n kẽng sɛba b pa na n dɩk n ta ɛra naas bɩ ɛra nuu kẽng beene tɩ yaa wa kibame yaa wakat bʋg la bãmb bãng tɩ b na n wẽeme parce que yãmb pa tõe n yik n kẽng n tɩg n be bʋɩɛgã pʋgã tɩ yaa zabd zugu tɩ yãmb pa tar wa neb sẽn gilgd n kẽg kɩ n togd yãmb ye sãn maan ne soaba yaa wa yãmb mengã yik n kẽng tɩ zĩime bãmb maan bũmb ninga yaa wa bãmb zĩime tɩ yaa bãmb menga koglgo nin-buiidã sẽn dɩkd b ligdã n daar buudã ra n kõ bãmb yaa bãmb meng wẽneg n dɩka b ligdã n kogend b menga n pa get nin-buiidã yelle yẽ soaba a yaa bũmb pa sõma tɩ yãmb n le gesme n tɩ maan beene wã me n kẽer nebã sũy sõng n tɩ yɩɩda yẽ mim tɩ wẽebã sẽn wa n tɩ wẽ wotone wã neb koabã la zakã ki wa n tã rũnã n pʋʋm tɩ procureur n pɩ beene neb meng sẽn kiiba rũnã menga pa mi nebã sõgre. Wĩnigame tɩ yaa neb koabg la pistã. Neb koabg la pistã kẽngame tɩ yaa ãnd rãmb ned n ki wa mim tɩ zĩis n be tẽm sẽn be tɩ b sã n kẽng tɩ wẽ wotone b kẽngra wa n boond ne procureur ba waoogrã ka meng na tɩ wẽ Kwame Nkrumah sore zugã yẽ tɩ procureur a kẽnga beene wa n kẽng n tɩg n identifier nebã wa n bãng yaa ãnna ne ãnna rãmb la sẽn maan kaalmã tɩ b geta b soaba fo wa n wẽ fo tɩ fo ki wa b geta fo fãa n tara wa sɩbre tɩ b bãng tɩ yaa fo tɩ b malg n yiis lisi n wilg tɩ a zagr ne a zagl zagr ne rãmb tɩ maan kũum kɩtame tɩ fo me sã n mi tɩ fo neda naaga beene yaa fo na yãmb neb n be zũnã parce que yãmb tɩ wẽ zĩ ninga pa tẽ zaal wotone yaa sãn n bao b zĩiga nina tõe n yɩ rũnd meng ne meng n zĩ tɩ b nebã meng tɩ naaga kũumã tɩ pa mi ye sãn pa tẽng n pa t'a neng sãn pa tẽng taoor dãmb n pa get b nin-buiidã yelle. B pa tõe n tɩ kõ yẽmb nin-biuudo tɩ yãmb mengã pa bãng yaa ãnna rãmb la b tɩ kʋ. Rũndã beeme tɩ neb koabg la pisa la zak la b sã n sok b n ges yaa ãnna ne ãnna tɩ na n beene wã. Procureur pa zĩnd beene parce que yẽm tɩ a fet n beoogã bala b na n kẽng kʋ ne pis koab-koabg la zaka tɩ na n zems midi bɩ trésor a tɛka tɩ b zoe n tʋʋ bʋg bɛda n na n tɩ bus nebã. Yaa bõn-yãgbo bãmb zoe n maana enquête rãmbã n sɛ wakat bʋgo bɩ bãmb maan bũmb ninga wilgame tɩ b da n kʋ yãmb n sɛ wa menga sɩɛme. Enquête pa be, baa fɩ pa be na wilgme tɩ enquête pa be. Yãmb sã n ges rũndã, bãmb me yɩ n gom-gom la ninsã bãmb yem tɩ koam da na beene tɩ pagb na beene réseaux sociaux wã bãmb yet tɩ information rãmbã ka sõnga zĩig ninga ne média rãmbã bãmb fãa bãmb zĩ goma gom bõe fãa wã. Yãmb sã n ges réseaux sociaux rãmbã, yãmb ges média rãmb kẽese, journaliste rãmb kẽema la zoe n gomame tɩ wẽebã sẽn wa na wẽa pagb n da naag beene wã. Bãmb information bãmb yit n kõ to ne wɛ tɩ neb koam piila kakam ka yɩd yʋʋm piila yiib bɩ yʋʋm piila t'a bãmb pa zoet yãnde tɩ a koam ka yɩd yʋʋm piila yiib bɩ yʋʋm piila tãab taaba wa n tõe n kẽ n kʋ tẽng tõnd tẽngã tõnd deeg tẽngã naam yʋʋm pisoog bɩ a yʋʋm wãn dõna wã koam n ka yɩd yʋʋm piila yiib na wa kẽ tẽng n kʋ neb n lebg n zoe menem tɩ b ka mi b n kẽ zĩ ninga b tõe n wa linga yãmb maan wa la sãn mikame tɩ tõnd sɩd da tara sodaa sẽn da tɩg n be zabrã pʋgẽ yaa sõma ya yãmb wat n wẽem la yãmb ka tõe n lebg n zoe wa tɩ na n tãag semaine a tãab rũnã tɛka b pa tol n tar bũmb n wilgdẽ tɩ tõnd sẽn maan la wotone tɩ yaa wa b na n yõga b rãmbã kell n lebg n zoe menemã woto yaa wa sẽn wẽnse wa b sudame ned baa yeka mi b n be zĩ ninga. Donc yẽ pa tõe tɩ tõnd sãn lebg n gesme. Bon, neb kẽemã mi yetɩ wotone wã yella beene a roka mam tẽ tɩ yella sɩd beene bãmba parce que Burkina Faso kaane bãmb yeelame tɩ nebã maan proposition rãmba tɩ nebã maan Burkina Faso rãmbã proposition wã yaa bãmb yɩ 22 novembre n tɩ yãk ned ning taoora. Proposition ka démocratie pʋgã, proposition ka le yɩ wotone, proposition me ka be n yɩɩda tõnd zĩ la d gomda ye. Mam me kɩba kɩta mam tʋʋmdã yaa mam kɩtem mam me yẽ bũmb ninga bɩ togse tõnd me proposition pa yɩ wotone. Neb me n be bãmb yaa sodaas, neb n be tɩ bãmb yaa ministre dãmba, nebã sãn ka tʋmd b tʋʋma yɛl sã wã maan yãmb segd n gɩa bõe n maan tɩ ka yɩ sõma tɩ b sɩd tɩ responsabilité wa sãn maana pipi yaa b tõe me yetɩ a kaana wã yɩ yõsgre wõdg tɩ a budã la le maane la yãmb sã na n sõd yaa n wẽ tɩ loog n wẽ tɩ loog n wẽ tɩ loog n tãag rũnã rũnã yãmb maan ges rũnã menga 2016 n tãag rũnã menga yɛla ka lebd poorẽ wa na sɩng n wẽ Kwame Nkrumah wã tɩ b yet tɩ ya pipi la woto n wẽ Burkina n tõog n kẽng tɩ kʋ neb na n ta ne pisi la zaka tɩ d yet tɩ yẽ soaba yẽ a lebga yelle tɩ b wa kẽng tɩ kẽ gibo n tɩg n ling neb n wẽ pagb la koamba neb ka tɛk me ki be tɩ b yet tɩ a masã wa yẽ a taa neng ninga d n ka le tõe n maan baa fɩ la d wa n zĩ zĩig tɩ kaan wã leo maana tɩ yet tɩ kaan wã yẽ a beene wã yẽ sãn ka rõna Burkina Faso kaane tõnd na ka yẽ n kẽng n tɩ kõ neb wotone tɩ rɩk reng lik la hak be pa tol n bãng bũ ninga n kell n yɩ bũ ninga baa fɩ tɩ yaa wa mama n yel wã zõnd rẽmbã ne yãmb yẽnda la yeelame tɩ zʋgd lig n kẽng n tɩ yet tɩ b wẽ n looga b leb n waa ne yʋngo la kaar me yõk bugum tɩ neb ki beene tɩ b wẽme yẽ soab b yiisa yẽ tʋʋma yẽ wĩnga meng pa kẽ wã b n yiis bɩoka na n tã midi bɩ zaabra yetɩ yẽ soaba yɩ tʋʋmã la neb ninga sẽn zĩnd n ges n da segd n kogl b nen-buiidã tɩ b ka kʋba tɩ b wa tɩ kʋba b maana bãmb rãmã bõe n tɩ rũn rũnã tõnd armẽ wã pʋgẽ wã ralame tɩ d rãmb taab sũur bil-bilfo tɩ d sãn na n zĩ n get wotone tɩ yaa wakat fãa tɩ d sõngd sodaasã la tɩ sõngrã yaa sõma ned fãa bee ne a tʋʋmne yãmb sãn dɩk république pʋgẽ ned fãa bee ne a tʋʋmne tɩ ba yaa zʋgna n tʋmd ka sõma tɩ b rɩk sɩbg n taas yẽ ra pa maana la sodaa sãn tʋmd ka sõma me b rɩk sɩbg n taas wa mina sãn tʋmd ka sõma bɩ b rɩk sɩbg n taas wa président sãn tʋmd ka sõma bɩ b togsa bɩ b rɩk sɩbg n taasa wa tɩ tõem tɩ tõnd be démocratie pʋga ned baa ye ka be n yɩ lala wa wa. Bon, la tõnd na n zĩig tɩ nebã kiidẽ tɩ yaa tɩ d maan deuil national. Yãmb sãn n ges beene bũmb ning tɩg maan beene wã deuil national la b n yik maana wã n kẽng ne tõnd zĩiga yaa ye yaa b maan décret deuil national yet a neba pa yet ned pa kẽng tʋ wã pa yet ned da kẽng maki pa yet tɩ maki ra pake pa yet tɩ baa fɩ nebã yɩ n kẽng tɩ zĩ tɩ deuil national sãn looga a ned fãa lebg n kẽ tʋʋmã tɩ yaa wa baa fɩ ka maane. Tɩ b da kẽng tɩ ku n zɩ neb koabg la zaka yãk minis dãmba rasmã tãab loogr poore tɩ b sodga nebã fãase. Yãmb kẽng tɩ maana bõe? Tɩ sãn da mikame tɩ tõnd tẽngã nen-buiidã yella ra paka tõnd n zãrb tõnd tẽnsã, b pa tõe n kẽng Burkina Faso ka baa sẽn wa n kẽng n tɩ yaa zĩig la ninga ba yaa dernier kilomètre n yaa Burkina so ne tẽngã to-to wã tɩ neb koabg la zak sãn tɩ ki zĩigã yẽgda président beene bõe kɩ tɩ bãmb pa kẽnga a bãmb yɛsdame tɩ b sã wa kẽng bũmb tɩ wã maana bãmb beene la d campagne ra bãmb gilg n teesa fãa we bãmb soolã yaa d maana élection yak bãmb wɛ tɩ b na tẽngã wɛ. La mam tagsdame tɩ d n ta zĩig ninga d ra zoe tab nimbãanse parce fo sãn yik n kẽng n tɩg n yel kii bɩ wã b sãn dɩk n toose tɩ yã yão soabã ne segd mano tɩ la ka maan la b n kʋ fo pẽtengã n pa tagsd tɩ a na n zoe a soaba nin-maaneg. Aw masuru giro yaa sɩd tɩ d wĩnigame tɩ d paama vẽenem n kẽ ne tʋmdã ninga sẽn tʋm solã wã le yãmb tɩ minisã me baraarã a le zẽka koɛɛg n kẽ ne kiba wa sẽn kẽnd sã ne réseaux sociaux rãmbã zugã nasara tʋʋm tɩ paala yaa sɩd tɩ sũ-yikd tõe n wa kẽ tʋʋmã pʋga la yaa moosã kiba ra be tɩ saa sãn nagd tɩ nag taab me pa zemse rẽnd goam wã pa sõm n gũusi n da wa tɩ yãag sã ne neb la ninga sẽn dɩkd b zu-loees sãn taasd Burkina Faso wã. Pʋʋsɩ barka kell n pʋʋse mo naaba yaa tẽng naaba busem naaba tẽn kʋrg naaba fara n namsa yib me pʋʋsdbame kell n pʋʋse katolik rãmba, protestant rãmba, moẽmba sodaasã me sẽn be zabr zuga d maanda doos wẽnna kell n kõ pãng tɩ b tõog n zabe n fãagd ba yira log taoomba me wẽnna kell n kõ b pãnga tɩ b tõog n tʋʋme tɩ bãasã kolg yogo n le paasd n yaa bobo mandarẽ wã d pʋʋs n beene VDP rãmba sẽn kogend tẽngã wẽnna kell n kõ pãnga tɩ b modg n zabe tɩ tẽngã kell n paam yʋlsgo yaa sɩd tɩ koeesa yaa fo sẽn goma wilgame tɩ neb bɛd n gomd réseaux sociaux tɩ ka zemsdẽ gouverneur me tara a minis nam sẽn gom tɩ ka zemsdẽ. Bon, fãa yel yãng wa wã yeta sam niig wõbra sam ki sam niig wõbra sam kila yaa tõnd nebã n gomd n pa sõma tõnd minis nam me n gomd n ka sõma fãa n ges yel ning sẽn wa tɩ bãmb yi n kõ tɩ bãmb paama kiba yaa tɩ yaa kam bõoneg yʋʋm 17 yaa kam wã ka yẽ n pak tõnd wa ayɛy yẽ ka pak tõnd wa yẽ paka bãmb ka tõnd data d sécurité tõnd pa ba wa tɩ kamba bãmb yetɩ yaa kam piil bãmb yõgb la wilga ne bãmb yõgb la n bɩ tɩ bãmb yetɩ yaa kam piil yaa kom kɩdsa yaa ad bãmb la n yaa d paamame bãmb wa n wẽ wã yẽ menga yaa tara yõgd ne nebã wa kibar feoog sẽn yĩngo yã kiba feed wɛ kiba kãngã meng tẽ n kẽ invente n yĩngo bãmb wɛ gouverneur yẽbg n geta tʋʋngã ka sõma ye bãmb sã yetɩ yaa kam kɩd-kɩdsa yaa bõe rẽ tɩ bãmb yals bãmb wɛ b yalb n yɩ wilg nebã tɩ yaa bãmb n wa n wẽ n kʋ yẽ la nebã rat kae ãmba wa yetɩ yaa kom kɩdse tɩ yaa kom yaa pagba tɩ bʋg n pak tõndo n paka tõnda yaa bãmb da yɩ yõgb yaa n kʋb tõnd nebã tõnd bãng tɩ bãmb la woto yẽ n pak nin-buiidã wɛ yãmb sã n wa yɩ n yeele tɩ yaa kom kɩdse yaa neb a yõodã n tõnd yaa bõe ne yam saba n sig n kʋʋda yaa bãmb yalsa ned la n sig n tar kʋ bãmb yalsa ned la bãmb wilg ãnna n wẽ tẽngã tɩ yʋʋma yoob wa tãag rũndã wã bãmb wilga ãnna n fɩnaas tɩ rɩsã wa tãag rũndã wã b tara na kẽnd tɩ ne fɩnaasd wɛ yẽ fãa bãmb ra segd bãngame n bãng yaa a ret robine wã wɛ robine sẽn zukr n kõtba yẽ sã n yals yaa tʋʋmda yalsame wɛ bãmb zɩ maan dẽ wɛ bãmb zɩ maan dẽ wɛ bãmb sã n wa yetɩ sol ã wã tɩ ya woto ya woto tõnd yeelame yaa pa yẽ n pak tõnd ye tõnd na n le yeela bɩ yẽ n pak tõnd ye tõnd ratame tẽngã na n bãng yaa wat nebã fãa sẽn gom tɩ looga yẽ la vote yã ka vote minir wɛ b ka vote minir la sécurité président rok yaa yẽ mika naamba na n loog n basa naamã be Serif si yaa a mika ministère be neb n zã wa t'a yẽ me na n loog n basa la be Ousseyni Compaoré yaa a mika sécurité wa be a na n loog n basa la be n gomda yaa bãng yaa tɩ b ka rog ne ministère dãmba ye sãn ka sõm bɩ manege chef d'état major yaa général mining yaa. Neb n zĩnd ne loog la yẽ wa wa yẽ me na wa loog n bas hala be. Dĩnã président rok bãng yaa tɩ naamã yaa ned n zã tɩ wã bas lẽem wa n zãada. Tẽng sã n wa ka sõma yaa nebã yãbd ne fo yaa yik maan remanima fo me sã tɩ fo naamã kẽng taoorɛ fo wĩida we tɩ wẽ sʋʋgɛ lebg n sɩng loogd gembre. Toenga la yel tɩɩmã. Sãn tõem yaa nebã lebg n kõ espoir yasa permettre rãmb tɩ yẽ meng naamã ket n tõe n kẽng taoorɛ fo sã n zĩng get wotone yaa nebã yit naaga foone bãmb fãa n dig wɛ daa ning puba naamã yaa tara sacrifice naamã sã wa be ne fo tɩ yɛl wa be be fo tog n yãka sacrifice n maan naamã pʋga fo tog n maand n maan naamã pʋga baa tɩ fo ma biiga baa tɩ fo ba biiga baa tɩ fo zoa tɩ naamã sã wa tar zule tɩ fo yãkd maan maando maand la bõe pa yetɩ fo kʋdɛ ayo yeelame yaa yãka zagla ninga zagla b lɛ yaa nebã tala b lɛ tɩ yõka François n kɩta leg sãre wa b lɛ ka tõrg la b lɛ be yel-rũndã François be yel-rũndã n tar yẽ wã yaa t'a yãk la a manega yaa pa n kis b yẽ yaa n nong b yẽ la n gom ne sɩda yaa n nong ba rok la n gomd rok sɩda ned sã n yeel fo tɩ fo ra wẽ gof neerã n sẽeg lebg n manege a taba na n luba fo roke nebã sũurã puudem nebã sũurã puudem tʋʋm ning yẽ n zĩng get wã yaa pa mi bũmb ning tare tɩ zĩng get tɩ tẽngã reb nen-kãngã wa yaa pa wot la nebã n yɩ zab n dee tẽngã wa mam sʋkame yaa nebã n yɩ zab n tee tẽngã yaa woto la baa n tar b gĩn tar pos nambã tar force militaire nambã zãada b togs wa insurrection zĩnda ka b pa yẽ insurrection wã taoor n ta jeunesse wɛ b togs wɛ b ba wa zĩig n lagl n sokd wã fãa togs wɛ la nebã yiime n zab n dat toeeng wɛ nebã yiime n zab n dat tɩ yõ wẽgrã sa wɛ nebã yiime n zab n data tɩ wagdmã sa wɛ nebã yɩ koosa b yõodã n dat tɩ tẽngã reeg n paam zãseng wɛ tɩ b tɩg n vot yẽ wɛ f vot yẽ tɩ yẽ tara ãn sõng n na n zã tẽngã yaa bɩ gu tẽngã ne buiid wɛ a gu tɩ tẽngã arzɛkrã yʋlem wɛ a gu tɩ tẽngã neb ra ki wɛ maan wã fo zĩig get tɩ Burkina Faso tar saabo tɩ b tar nebã gilgri n tar tẽmsg kõom tɩ fo zĩig getẽ fo ka baood moyen na wa tɩ zĩnd n gom ye ya fo wa na wa troupe moɛ fo wa na wa politicien ba tɩ bãnd tɩ maan dialogue politique mam sʋka fo yaa dialogue politique a yõond tõnd ya bõe yaa neb sẽn tʋm ne bila yʋʋm pis la zaka ba na tɩ bãmb lis na taab n zĩndi tɩ ba tɩ maan dialogue politique politique yaa bãmb yen so politique la ka reb na politique kan loog la bãmb bãngda wala bãmb yi campagne ya rasmã wãna campagne ned fãa pa goam sãn tall la ned fãa ka tog sãn tar campagne wã pʋgẽ la rũndã yẽ boonda ba tɩ b zĩnd maan dialogue politique ye tɩ nin-buiidã yẽ pa le tɩ ba tɩ maan dialogue sécuritaire ye b maan dialogue politique pa dialogue sécuritaire ye dialogue politique mam sʋkame yaa tẽngã tẽ n gouverne woto. D'accord. Neba sẽn wat n gãe yaa tɩ d gome neba sẽn wat n gãe n pa tẽ n gũs ye tɩ b rigd neba tɩ bãmb wa na n yet tɩ wa tɩ b zĩnd n wʋm taaba tɩ zu-loeesã riga yẽ me pʋgẽ la b kẽng tɩ wilg bũmb a yembre mini kom-paoor yeelame yaa VDP rãmbã nindaare sẽn mi kom-paoore tɩ VDP rãmbã tɩ b ka mi fãa tĩire yẽ me terroristã tĩir wɛ dẽn yẽ me terroristã tĩir wɛ fo sã n ka mi VDP rãmbã tĩir yaa fo mi terroristã tĩir wɛ. Bãmb wĩngra ka fãa gilla goone rɩk tɩ bʋla neb n kẽ zabrã pʋga la b na n pa tõnd zĩ ne plateau zug ka n goama tɩ VDP rãmbã pa kree tõnd waa ne ide wã ka n goama t'a pa kree tõnd yeelame tɩ tẽng fãa ges tẽngã capacité y sã n tɩ yãka neb koabg tẽng pʋgẽ bɩ yãk neb koabga y sã n tɩ yãka neb piinu bɩ yãk neb piinu yã maan kɩ tẽn-bɛdã pʋgẽ yãk neb pii la a naase neb a yopoe neb pii la a nu tɩ tẽng yaa n tar wa neb n ta tusa yi yãmb na n zĩnd tɩ neb kobsi yik wã t'a n kʋ neb pii la nu wã yaool n kʋ yãmb bɩ yãmb yik n naag neb pii la nu wã zabɛ rẽnd sõora pa wa wɛ sõora pa wa wɛ dẽnd neb buiidã yik n naag n zab wɛ bãmb segda paas effectifa bãmb segda leb n dubl VDP rãmbã nombrã yẽ sã n wa yi yetɩ minr gomd woto la baa fo neem tɩ bũmb ning fo ka tog n yɩ n gom yã wã wɛ saam-biigã togsga wa fo ra tog togsame yaa zu-loe ning yãmb sẽn paama yaa gouverneur namba wa tɩɩm leb n paas yãmb sõora yaa la kõ y moẽ yaa tɩ y tõog n zabe maan zug tɩ tõnd meng kongame tẽng zãada woto tẽng pa zãad gãndaalem ning yẽ n tara ye min kom-baood sẽn gom modɛl ninga yaa pa normal wɛ. Yel ka be d na n kẽnga ne sõsga taoor la d na n kell n paasã ne yõ-koglgã wɛɛngẽ wã bala d yãame tɩ. Yãmb da gomda moasã n kẽ ne dialogue politique. Rẽnd pa boon tɩ opposition wã taoor soaba, CFOP wa, rẽnd chef de file de l'opposition politique, bãmb paama sɛk ne kiba kɩtbã la b zẽka koɛɛg wĩndgd n bala tɩ bãmb na n wãaga, bãmb na n tɩ yalsame bãmb tʋʋm na n kẽ ne dialogue politique la b na n kẽ gẽeb pʋga. La b wĩndgame tɩ yaa sɩda, rẽnd yaa zoe kiuugã rasem a tãab ne a naas n wate la b na n bool nin-buiidã tɩ b yɩ n kẽ ne wĩndg b sũ-pa noanga n kẽ ne tẽngã zãaba la sẽn yɩɩda. Rẽnd tɩ sob sor sã n tar Burkina Faso n laagd rẽnd wĩndgame tɩ na n yɩ Burkina Faso wẽn vɩɩsa a naasã. Rẽnd yaa province rãmb bãmb piila a naasã fãa gilli la bãmb na n dɩk sã n ne boolla n taase la n na n sɩnga ne yãmb Mahamana. Yãmb tagsg n kẽed sã n ne bool kãngã wã n kẽ ne CFOP wɛɛngã wã. Rẽnd yãmb tagsg pʋga yɩ n kẽna tõe n yɩ tɩ yem n kẽ ne yɛla ninga tõnd sẽn tara be. Ya sɩda tɩ yɛla yaa a yiib beene tɩ m saam-biigã rag n gomda wa yõsg ninga kʋʋnga ne naam kɩɩsdbã sẽn da yõgenegã. Mam mi yeelame ye pagb sã n wed n neerẽ tɩ fo sagd tɩ m sãn ka be be ne wa bõe ra tãn-koɛɛmã. Tõnd sẽn zĩ rũndã wã ka yel bãmba 2022 wã vota na n yɩ nen-bʋga wã ka yẽ ka bãmb pa zems taab ne politik zu-loeesã ka yẽ n pak tõnd ye. Bala yãmb sãn da ges sul kãngã mengã gill fãa wã, yaa neb sẽn n pa mi b sẽn dat n tʋg n na tab beene. Majorité bãmb yẽ bera b naam zugu la opposition sãn data lebd tɩ tɩ rẽ zug n tʋm la a bas bãmb sẽn sar n tʋm tʋʋm ninga wã. A bãmb yeelame tɩ bãmb pa na n leb n tɩ tʋg n naabe tao tɩ sãn mikame tɩ yõ-kogenga yellã ka paam welgre. Bãmb da tɩ zĩnd beene nindaar n yẽ taaba yaa n wa yɩ n gom-gom nibã rẽ n ka bag tõnd wã. Bala b wa n yii beene. La yõ-koglgã goamã naaga sʋk wa. Yõ-koglgã goam, yãmb na n kẽngã be n tʋg n gom, yãmb na n gom yõ-kogl goam n leb le yet bõe? Rɩk bãmb sẽn zĩnna yʋʋm ninga sẽn loogã wã, y sãn dat n bɩ rɩk sebrã n gese ka n dag n kos tɩ b maan bũmb la ninga wã, yaa yẽ yɛsla bãmb le gom wa. Yõ-kogl ka naag taab wa, wala opposition a na maana bɩ be a Zéphirine sẽn wa n ya chef de file de l'opposition wã, b rag n maana proposition namba sepelg wa proposition bãmb ka ket n dɩg la bãmb tʋg n zĩ wã, bãmb na n maana wãna ka opposition wã so ya opposition wã maan la n so daas la rãnd masã wã masem ne bãmb sã wa tʋg n bas tɩ opposition ne bãmb na n zĩnd n na n gome naam sécurité wã yelle, wilgame tɩ bãmb n yet tɩ a yãmb neem tɩ tõnd me ka le tõe yɛse wa ne tɩ zĩnd n gese tɩ yãmb me ne wa ne yam togsg wa sẽn tar n wa na n tʋg n yibe tɩ yaa proposition yaa Sɩmo meng n yɩ tɩ nebã maan wãna b na tab n lob ligd wa tɩ b paam sõng daasa wa dal masã wã. Burkina Faso gilla fãa bãnge tɩ tõnd yella sẽn kɩʋʋsdã ne tɩ sob sor sã nin-kʋʋdã wã sẽn wẽ tõndã n kʋʋd tõndã yaa arzɛk kaalem. Bala yɛla woton la yɛrame le wa yɩ lobe sokame yaa coronavirus sẽn zĩnd ka wa yaa wãna a vaccin wã yaa ka milliard na ta piinã la yãmb dɩk n nigd beene wã la coronavirus sẽn sɩng dɛgɛ a sẽn kʋ wa taab bãmba sẽn wa n kʋ nindaar n nanda la m yet corona tao bɩ bõna yãmb rõneer wa a nebã be be tɩ tẽngã arzɛkã meng ki tɩ yaa toog ne nebã tɩ yãmb leb n le zĩ rũndã tɩ nebã yo ligdi lob ligdi tɩ b sõng sod. La yãmb tags n kẽer sã ne kẽnna. Kẽnna ne wãna tɩ nebã kẽn wa nebã sẽn tõe n maana soaba bala yaa so-puuri n be ne nebã kẽna kẽnna. Bala tõnd goos nera sasa la ninga bala prena roke mam yɛla ka nindaarẽ ye b modg tɩ b ra wẽ beene na bal tɩ bãmb sao bal yaa moore la tɩ yeere bãmb meng n yik n tik n yike tɩ nebã sẽn yaa bʋr-bʋr tẽngr tɩ bãmb ka tõe n zã tẽngã tɩ yel-kãng soaba ra wa yɩ sɩd ye ya boto la kibã sẽn dat n wilga rall masã nebã fãa zĩig geta bãmba. Yãmb mim tɩ na-kãngã me rũm kãnga a yaa wa loong wã yãmb sã n pa wẽooga a pa kũmd ye. Tõe n yeelame tɩ ya tɩ wala zĩisã taabã zĩis n be tɩ soab sorsã nin-kʋrã nan ka wẽed beene ye ka woto n la yãmb sã n gese neb ninga sẽn yab neng ne nenga tɩ yaa bãmb dãmba la b kʋr wakat fãa wã. Wala b sãn dɩk doori yɩ n kẽname wa, b yɩ n kẽna yaa rẽd yɩ n kẽna wam sã n biga sẽn wilgã, yɩ n kẽna ka naab n kisg wɛ. Aye, bala mam tõe n sak n yɩ n kẽname la yɩ n kẽn tɩ naab n sig, mam pa na n yɩ n kẽn tɩ naab sig wɛ. Aye, la sãn yaa yĩn kẽne tɩ ges tɩ d yel ninga wã yɛla sɩd yaa kẽnkẽ n kõdo kẽn-kãng sakdame wɛ. Tõnd me wilgd su-pa noanga, yẽ soaba ka gɩdg wɛ. Aye, yẽ soaba yaa sãn na n kẽn bʋkʋm ayo, yẽ soaba ayo, yɛl ka be wɛ. Yaa sẽn wa n tʋg yaa yetɩ neb b gũms taaba wɛ, bãmb me tara naamã rãmb tara bũmb bãmb sẽn maande, yɛl bãmb sẽn maande tɩ neb b gũms taab wɛ. Anda re tẽngã bee zu-loɛɛ pʋgẽ wɛ, yẽ me tɩ neb n menga yam maana wãna doori kẽname tɩ ta wo me la sẽn kẽn sibra la zaamẽ wã tɩ d yẽ n yɩ to-to la ning wɛ. Sãnemã tẽng rãmb me, bãmb me botoone wɛ. Yãmb tagsame tɩ neb ninsbã sẽn yit n kẽnd gilli fãa wã, neb tus ka tɛkã yaa neb yẽ be be n data tɩ bãmb daaba yaa b rig b wa tɩ b yɩ n dig naaba, bãmb dãmbã yaa toore. La m sokame yaa neb tus ka tɛka yaa NPP ka tar neb be la nana ka tar neb be la yaa so puur wɛ. M yet yaa Burkina Faso wã n be, yaa yõorã n be me la fo maan tɩ la fo n kẽnd m tʋgma nu-tikrã wɛ, yaa so puur yĩng bala n wa ne yɩ n kẽna la a kẽna a ratame t'a yɩ sii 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 tɩ boto n nafd n yɩɩda. Mamoudou Sawara bũngame tɩ buud wara b sãn saood laagẽ nika fãa sõm n ninga a noore la politika taoor dãmb me tɩ n na naamã tɩ f bee sã ne naamã kɩɩsgã pʋga. Yãmb me ket tɩ yaa Burkina Faso kamba bõe la bãmb me tõe n kõ n kẽer ne zab-kãngã wɛɛngr wingame tɩ n kẽer ne wala sefã ba wingame tɩ b na n yalsa bãmb tʋʋmdã n kẽer ne dialogue politique n bool nebã tɩ b yɩ n kẽn wĩng b sũ-pa noangã. Yãmb tags n kẽer ne boon-kãngã wã yaa kẽerbã me kibara pa na wa yɩ bɛɛb laada yɩ n kẽnda tɩ tẽngã me bɩ zu-loɛɛ pʋga wãn wãn la d sõm n gãd yella. Bon, yãmb yem tɩ rabeem ning meng sẽn dag n ta nebã naam vʋta loogr poorẽ yaa tɩ yãmb sãn be tẽng sẽn ya wa démocratie pʋga tɩ opposition ka be, yel-bɛd ning yãmb na n paama yaa Wẽnde yeme, parce que naam pa tõe n zãag tɩ kɩɩsg ka be. Wɩdga me tara yõodo. Wɩdga tara yõodo, wɩdga meng la naamã zãada meng yõodo. Fo menga sã n zãad naam tɩ fo kɩɩsdbã yaa wʋsgo, fo tõe n zãag tẽnga a tara pãnga. La fo sãn zãad naam tɩ ned meng ka kɩɩs fo, nebã fãa zoet n pʋgd fo n min tɩ wakat ninga yel n tɩ ninsaal zoet n pʋgd ned tɩ wa bũmb naagd beene. Donc opposition dat n maan bũ-ninga yaa wa opposition a lebg n dat n kẽ bãmb sẽn segd n da maan bũ-ninga y yẽ masla bãmb dat. Rigla yalsg zĩige. Rigla yalsg zĩige, parce que rũndã fo sãn na n dɩk wa bãmb processus de société rãmbã n gese, yãmb ket n tẽda wa naamã baooba sasa wa, campagne rãmbã sasa wa, yãmb ket n tara wa edi rãmb sẽn yet tɩ bãmb sãn dee naamã, bãmb na n boola wa neb ninga n wẽ tõnd na n yẽsne tɩ d yẽ président me sẽn yɩ n da gom bɛd la ninsi yetɩ a tɩ y gomd n maan woto donc bãmb segd me sẽn be zĩ ninga yãmb yẽ wakatã sẽn yɩ gom bɛd to-to. Donc naamã ned a ye ka tõe wã paame tɩ kɩɩsg pa zĩnd beene, parce que a baooba sasa wa ned fãa ra tara fo me sẽn dag min tɩ fo sãn maan woto na n yɩ sõma, tɩ fo min t'a zagl sẽn na n maan sõma wã ka na n yɩ wotone tɩ bãmb sɩd wa paam naamã tɩ d yẽ tɩ a ka lebd poorẽ wakat ning menga sẽn tar rabeem n yɩɩda menga. Yãmb sãn yɩ n wilg nin-buiida tɩ tõnd sã yãmb sãn vʋd tõnd na n tõogame n tʋme tɩ n boond tɩ yõ tẽgra a sa Burkina Faso ka yãmb dee na n pa yẽ na kiuugã wãna tɩ premier ministre kẽng assemblée wã tɩ bãmb pa tar bãmb na n maan bũ-ninga tɩ terrorisme yɩ tõnd tẽnga. La wĩnigame tɩ yẽ yaa n pidga n togs nebã fãa taooro. Gam n be yaa mosã yeelame tɩ rogem daar yãnd ka be goam n be t'a sã wat t'a zĩ ninga b pidga n togs tɩ nen-buudã fãa bãng, parce fo sã n goma ne pagr tɩ nebã fo n gom ne pagr n dɛga ned fãa na n dɩk n gom na n teed zĩ ning wã. Tõnd n be zĩ ning wã yaa maamã yɛla nebã fãa yiir bãmb bõe, ned baa yembrã meng sẽn le tõe n zĩnd wotone n gom tɩrg ka be wã. Fo n zĩ n gomd n dɩk sokã la fo wa n tɩ mik tɩ a tɩ ben wa ka lebd beene, fo lebg n leb kãn kartã sẽn na n deed bĩnge yẽ opposition ra sɩnga dialogue politique wa. B sɩng dialogue politique pipi wa bõe kɩtb tɩ yalsg pa tol n togs tɩ nebã sẽn yet tɩ bãmb yɛla yet tɩ bɩm tɩ yɛl n be be tɩ bãmb pa zems taaba, bãmb pa wʋm taab tɩ b na n yɩ lebg n tɩg n zĩnd n yɛse n lebg maano. La yãmb n kɩt n tẽr yaa opposition chef de file de l'opposition yaa bioka raara yiibã raara b na n yi maan bioka yaa b kell n togsame tɩ bãmb da ratame tɩ Chérif Sy ne ministre de la sécurité wa, bãmb yi n bas b zĩiga wa, premier ministre bãmb yi n bas b zĩiga wa. Yẽ yaa soala sãn loogr pʋgẽ bala b yiime n yel wotone wã, dialogue politique wã me b yiime n tɩ woto. Donc tõnd tɩ yeelame tɩ opposition n be zĩ ninga, opposition rɩka a sora sẽn pɔgde tɩ tõnd ninga pa opposition yi n yetɩ na n maan wotone wotone wã la goama ye. Goama yaa zĩiga sẽn be tɩ ka tol n tar sẽn tõe n zĩndi tɩ d ka tol n neme so tõnd dɩk so ninga n lebd wa terrorisme woto. Tõnd sãn dɩke tõnd sʋgra meng ye rũnã rũnã zĩiga sẽn yẽ wotone wã yaa sãn sʋk ministre de la Défense a menga sã yaa terrorisme a leba poorẽ bɩ bɩ a kẽnga taoore ba meng ka mi bãmb na n yel bũ ninga, parce que pa tol n tar n boond tɩ stratégie wa n tõe n dɩk n tũ wotone. Yaa yẽ n tar nebã rabeemã, parce que zabr pʋgẽ fo sãn be zabr pʋgẽ wa fo sãn be yel pʋgẽ yaa wa bãag n tar fo sãn tɩpd f bãaga n mi tɩ rũnã wã a sõg zaame, fo menga mim tɩ n tar wã fo na wa sõogame la fo sãn tɩpdẽ tɩ f sãn sõg fo menga pa tɩ rũnã ne zaam wã fo meng pa mi yaa zaame n sõg, yaa rũnã n sõg, fo pa mi wakat ning meng tɩ fo tẽ tɩ yaa wa zaame meng n sõg rũnã, yaa kũum bala fo n lebda wa. A tõnd terrorisme a pãnga a zabra yaa wotone wa tɩ wat n zĩ wakat tɩ masã wã yaa wa rũnã wã sõs sõome ka na n yẽ zĩiga tɩ n boto b la wẽ ka pĩm tɩ nebã fãa leb n le kẽ sũ-sãng pʋgẽ tɩ b sã na wa wẽme yaa wa rũnã wã meng yel wẽnna yɩɩda zaamã wã yaa yẽ na n tar nebã rabeemã. La sãn mikame tɩ bãmb menga sɩda wa maan woto wã tɩ b bas dũni rãmbã ne wa saal la wa yetɩ tɩ motɛr ka le kẽnd beene Burkina Faso ka tɩ yaga yetɩ Burkina Faso me, c'est le pays des deux roues. Nebã meng ka tar bũmb zoamã sẽn yɩɩd motɛɛre y mem tɩ rũnã menga ne meng sẽn tara montɛr n tʋmd n be saayla pʋgẽ tɩ yaa yẽ montɛr n kẽesd b zakã rɩɩbã yaa wʋsgo yãmb yetɩ montɛrã pa le kẽnd. Donc yẽ fãa sog tɩ ka tɩ d goma fãa zãnga tɩ rẽmã sã n zao montɛr n kẽnd wʋrã pʋgã yaa kʋʋd nebã yaa tõnd sʋda me zo montɛr n kẽnd wa tɩ b ket n baas n zo mobila wã sogd meng get yaa bõe. Donc wakat n be pa yetɩ tɩ fãa tõnd yaa waab n boond tɩ spécialiste rãmbã ye tõnd n geta yaa sẽn kiida, yaa sẽn kii tɩ pa lebd poorẽ wã ya yẽ la tõnd n geta. Sã na mikame tɩ sẽn kiida bãmb me kʋʋdame, sã na mikame tɩ n tʋg n wẽ wa soal sã wã rũnã wã bãmb yɩ na maan conférence de presse tɩ yaa wa maamã yeela tɩ b tõng kam yʋʋm 13, yʋʋm 14 la b tõng pagba woto yetɩ yaa bãmba la sẽn wa n kʋ tõnd nebã. Tõnd miime tõnd da bãnga sodaar ne woto yaa bõe kɩt tɩ pĩnda yaa tɩ terrorisme wa n be sasa tɩ n bɛd-bɛda pʋsẽ wã yaa b sãn kẽng boona maanda b ningda b sẽn boond tɩ gilet pare-balles la wa bɩ a bõe la boonde? Gilet explosif. Gilet explosif la boond wa fo parce fo miime tɩ fo pa tõe n kẽng n tɩg n kʋ nebã yiib nebã tãabo n lebg n zo ye. Donc fo sãn dat n paam nebã n kʋ dalame tɩ fo kẽng fo menga kẽng tɩ pa be n ki tɩ pusg n ki beene la masã wã tõnd ne wãka woto wa yaa fo ta n wẽ burg ye sã tɩ nebã fãa sẽe wã fo kʋ fo n dat rãmbã la fo lebg n loog tɩ soal sã meng la f yetɩ b kẽngame n lebg n le wa wa. Bon, tẽng pʋgẽ tɩ b sã n wa kẽ yel woto buda sã n wa tõog n maane tɩ ka yɩ r 14 pʋgẽ wã tɩ sẽn maan wã tõe n lebg n wa tẽngã wilgame tɩ b n yi wa b pa zãag ye, wilgame tɩ b põn pa yɛɛsd baafi menge n tõe n kẽng lebg wa. Donc tẽngã lebga bãmb n so wɛ yaa wa kog loogã sẽn yeela wa sãn mikame tɩ b sɩd kʋʋsa tẽngã bɩ b togs nebã fãa wɛ. Ne fãa bao meng wɛ, parce que rũnã yaa b sãn yetɩ wa yãmb zĩ wotone wã yãmb adam zĩ wã b sã n wʋm tɩ yãmb tara bu-raoogã yala bao sʋka yãmb n ges yãmb tara bu-raoogã sebrã bɩ la sodaa yaa sodaa tõe sã n tar bu-raoog pa sokda wa, parce que mim tɩ yẽ na sẽn zãna bu-raoogã yaa t'a adam sã ned sã n na wa maana adams pãnga bɩ yẽ dɩka bu-raoogã wa zab n fãag adams la yẽ sã n zãada bu-raoogã n lebg tɩ yaa yẽ menga la yẽ menga wẽen n kogr ne nin-buudã fãa ka na wa bao bu-raood n zãada fo sã n mi tɩ fo ned ninga sẽn zãada bu-raoogã yell sã n wa a na n lebg n bɩ a zakẽ wã n zĩi tɩ b sã n kʋ yãmb n sɛ bɩ a wa fo me ka na n bao bu-raoog n zãad n kog no zaka. Donc yaa yẽ fãa kɩt yẽ wat ne sũurã yikre, yẽ wat ne nin-buudã fãa wa yirbi tɩ ned fãa wa gomde wakat ninga tɩ wa yetɩ fo n gom woto fo pa sagd n gom woto ye la fo sũurã n yika. Donc rũnã me fo sũur yikr ka be fo n ko nebe a mama yelakame mosã a rɔkɔ yaa yẽ wa mikame tɩ naamã bee moa yẽ na n dɩɩme n loogo minim-dãmbã fãa na n dɩɩme n loogo la n kiidbã fãa n le wa fo sãn n dee naamã n dɩtẽ. Neb ning sẽn kiidb ba fo wa yɩ naam wã pãn le wa ye. Fo n ki wa, fo kiim. Fo neda me fo n ki wa, a soaba kiimã pãn le wa ye. Tɩ yaoog miki tɩ kẽema me yeele tɩ teoongã paa tɩɩmã ye, tɩ fãa gome tɩ be tɩ b teemã sɩmo kõn paood kaane, teemã Clément saoor kaane, teemã Jean Claude Bouda n da rat n le teemã Sirif Si n pa nebã la yella la ãn la yella. Sã mikame tɩ ka miisd la dɩ fãa la yella ya. Donc yaa tõnd soda la yella masã wa bɩ yaa ãnna soab la yella. Aw. Teoongã segdame pa fo n teemã zagd tɩ pa malga la fo pa na n yetɩ fo pa na teeme. Wakat ninga fo tõe n teemã ned yaa lebg n dɩk ne a to ning tɩ yẽ soaba yel wẽn yɩɩd fo n teemã soab pipi wa, fo na yak yẽ soaba wa. Burkina Faso wã ka maka sɛo, tõnd yaa minu pila wãna. Aw, Masuru Giro, wingame tɩ biismã n pa sɛl leng noor yẽ soka ye n kẽ ne tɩ sob sora zabrame. Rẽnda d modg n wa ne a tɩɩmã yẽ me zugme la d sẽn be wã sã ne yãmba bõ la tõe n le paase, bala d pa tar tẽn dogdga to n zʋg Burkina Faso. Rẽnda d gã taab nusi yãmb tag soab bõ la b tõe n maan tɩ d yɩɩl yel-kãngã pʋgã. Nebã yeelame tɩ la patrouille la moon no-vẽnkr wã. M sa-biigã goamã ka n tɩ tẽ minit kʋʋd la Sɩmã yell wã mi tɩ yaa Sɩmã na n moon MPP wa. Sɩmã soaba tõog n rɩk n bɩ zak n zĩig yaa n pa le ya minir yaa yaa n be tɩ yãmb zota sab yãkre sɩ f wat n be MPP wã meng yãmb sã yãkb tɩ b zĩig yaa yãmba zot nebã taab n pa tõe n yãgs yaa ata yet bõe. Yãmb tag soab pʋga zoe. Zoe nif n be be kae, zoe nif n be be kae, zoe nif n be be kae. A Sɩmã soaba tõog n leba zakẽ yaa nebã yik n t'a Sɩmã zãaba ka sõng gom n kaɛd n pa wʋm wa. Sɩmã ka leba zakẽ zĩig la ka pa tɩ masã la zãad la mama tɩ nebã taab be b tɩ pa tõe n yãgse. Bãmb yãgsa minis nam ka n tʋmd wa, minis nam be ka n tʋmde maa réforme nam tɩ ya sõmd bãmb yãgsã n dɩgl wa tɩ minis nam wa ta n zã wɛ tɩ kũnambã pa tõe n sod n sa tɩ pa tõe n yãgsba, pa tõe n yãgsba. Sã rat naaga minis nambã n loog bag yãmb wa tɩ sõs nebã sũurã yika nebã sũur pa lebd poorẽ wã n bɛl n ta rat n na n soaba pouvoirã meng sã rat n na n zãag yʋʋmã nuwã tɩ wa tigm pit no-kɛɛm pa zĩndi ya yẽ na n wẽ taab la n sike yãk yã wã fɩʋg yã wã fɩʋg yã wã fɩʋg yã leb maan paalle ne le kõ neb espoir paal tɩ nebã zĩig gete yẽ réconfortera neba yɛl tɩ d bao yel tɩɩm la d n togd pa beem neere yel tɩɩm la n tog mam menga zĩ n vote vote n vote lame vote n sɩng tɛka mam zĩ n vote ned sẽn be président, ned n be tɩ sẽng naabe hala sãn ka wa ki wa tã woto mam vote tẽng naab vugd yaa rok la mam vote rõnda d sã n pa nongd pa votr wa la sɩd la d n togda wa a sã n datame tɩ zã tẽngã bɩ zã tẽngã ne pʋ-peelem a ye karta meng ne wagda wa, a ye karta meng ne gombɛda rãmba, a ye karta menga tɩ parce que tẽngã sẽn dig rũm tõna tɩ yẽ exemple yẽ président démocratiquement élu n ta paam deux mandats ka na le wa sig n baas neda tɩ bao tõna tɩ yẽ menga rek exemple sõngo naamã zãaba ne nen-buiidã koglga n kõ nen-buiidã tɩ nebã gese b na n maana wala bãmb boo dialogue politique yaa dẽ la mam yeela wa bãmb ra tõe n boola nin-buiidã fãa nin-buiidã tara sulka tɛk wa tẽngã bɩ a zu-loees pʋga naag taab n ges na n yɩsa seb perok pʋgɔ tɩ nin-buiidã fãa participe tɩ b tõog n tõ maandame wã mi maaname ket tẽ maaname wa d pa yi zu-loeesã pʋgẽ fãa ket n tẽ maaname wa nin-buiidã fãa kob tagsg wa. Forum national sur la sécurité. VRP rãmbã sẽn be village rãmbã n tʋmd wã yaa yẽ convoqué fãa gilla convoqué m ges b zu-loeesã yaa bõ yãmb bõe la yãmb dat n tõog n zab ne bi-beesã b beelmã leela wa tɩ bãmb wa zĩnd n wilg wa soda sẽn la d mi tɩ bãmb sɩng tara matériel bãmb wat ne b zab teero la bõr soda sãn yãmb zu-loɛɛgã yaa bõe yaa noogo tɩ b tẽ wẽka wẽka tɩ yãmb pa réagir ya bũmb ning n be bɩ togs wɛ soda a togs wɛ sã mi tɩ taba taba tʋʋm pa sõm tɩ f yãka la f ning ned to wɛ neb n zã n loog la a mining n wa wɛ pa rogem yelle pa ma biir yel wɛ ya tẽng yõor vɩɩm yelle tɩ tẽng ne bʋɩ vɩɩm yell wɛ. Ya tẽng yõore tẽng ne buid yõore zãabo ne tẽng vɩɩm na kẽng taoor yella sẽn gomda wɛ pa rogem goam wɛ. La rũnã n kẽ ne yi n kẽna boola ninga CFOP sẽn boola yãmb tagsgo. CFOP be b droit ned pa tẽ yɛlba baa ra yaa laafɩ tɩ be tɩ b na yɩ kẽname bɩ b yɩ n kẽ ned pa gɩdgr pa yaa mam me devoir wɛ tõnd sẽn mi bũmb yaa tõnd la yaa naabã sã n kogla tẽngã yaa opposition pa tõe n paam pãng yẽ taoor wɛ la a sã n bas tẽngã n pa na n kogd tẽngã yaa opposition paamda pãng wɛ opposition me n pʋgra yaa tõnd meng mi b sẽn zĩ wã yaa d mi fãa sẽn zĩ wã wɛ mi fãa ya pa yet ned fãa ra yĩn-gom wɛ d mi fãa sẽn zĩ wã wɛ ned fãa wilga capacité ka tɩ loog togsb wɛ mi ned pʋgẽ be wilga capacité ka b la a wilga zĩnda wilga capacité ka la a na wala wilga capacité ka la. Yaa ãnna n be b sʋka n pa wilg pa tɩ nebã ka mi ba. Tõnd mi fãa wɛ ne buiidã pa gãeems wɛ. Yaa yẽ n pa tõe n kogla yaa n na n kɩt nebã yirba yaa wa b mabiisã n tʋg nebã yirba yaa nebã sã n rɩk b mengã n tɩ rɛlb ya nebã yirb la b tɩg n dɛlldb ka nebã mi nebã yẽ la yãk b naab n mi wã wɛ. Yaa yẽ menga président Roch menga tʋʋm ning yẽ menga sẽn gãd la a zĩig wã n pa yik n tʋma n zĩig n get wotone wã yella pa yel bil ye. Tõnd ya terẽ wã zugu nebã d mi bũmb ning n be be, d mi bũmb ning n be terẽ wã zugu pa sõma ye, pa sõma ye. Masã wẽngã meng yɩɩda pĩnda tɩ bõe yĩng tɩ d goamda mi dẽm sã wa ta n yet n tʋlg n wat ne zab teedo tẽm sãn ta tẽngã pʋgẽ tẽm yaool n mi tɩ VDP rãmbã me sẽn be tẽmsã pʋsẽ wã b tẽng fãa tẽ n tar n ta VDP koabga fãa ka tar bug raada ye. Tʋʋma teed ka ye. Tʋʋma teed ka be ye. Sodaasã me segra tɩg n appuyer la bãmb wẽn-kat fãa daa tɩ b na n bool sodaa yetɩ maaga b yĩnga tɩ yaa la yãmb tʋʋm la bãmb sẽn deeg n maand wã yẽ ka zems wɛ. Yãmb wa na n kels wã tɩ na n fãaga nen-buiidã wɛ pa tɩ ka maande wẽnd ninga wã n pa yetɩ pa tɩ fãa tʋmdame. Tõnd tara kɩbar sodaa n tʋm tʋʋm ninga b tʋmdame la yaa b tʋʋm la woto yaa b devoir. Ket n pa seke. Yaa b devoir. Tõnd sã nebã sã ket paam kogl tõnd na n goam lame ka r yaa b tʋʋma. VDP rãmba rat naabã kɩta ministre la sécurité wã b yẽbg n yɩ tɛg neb assemblée wã tɩ b paasa b nombrã b yeb n vote loi rãmba tɩ VDP rãmbã nombrã paase tɩ b rɩɩba paase pa wotone tɩ b paam zab teedo ba tẽng fãa sã n tar VDP 60 ba yaa sodaasã nu tɛk sã n paa tẽng VDP 60 tẽng pʋgẽ bi-beesã wa tɩ bãmb koabg la ba yẽ pa na n lebge bi-beesã bãmb kobs la ba yẽ pa na n lebge bõe yĩng la d n gomda VDP rãmbã mi tẽmsã sodaasã me bãmb mi bugrã n wẽ b na n wilg b lame b na n wilga VDP rãmbã bugrã tɩ na n wẽ to-to-to yaa neb yãmb sẽn recrute pa bi-bees recrute yaa gouverneur recrute ba a mi arme nam nins yẽ kõba sõore a mi bugrã neb nins n tar bugrã ra sõore a mi bugrã ning yẽ kɩsa sõore bugrã pa tõn menem wɛ d fãa sẽn ko nebã n kẽ zabrã pʋgã yaa wɩsga yaa kãsem wɛ pa kom-bii wɛ bãmb zẽemã maan dat n maan recrutement yãk sodaas ka be tɛk wɛ neb sẽn be teerã wã zug n zabdẽ wɛ yãmb tog n lebg n gee yãmb dat yãk sodaas ka be tɛka yaa bɩ polis rãmb bɩ zãnadem ka be tɛka yaa neb sẽn be teerẽ wã zuga yaa b rãmbã n ket meng pa ta yʋʋm ned meng ka ta yʋʋm 100 ye ned meng tara yʋʋm 90 la yik me tʋʋmda yaa me meng pʋga t'a tẽ n zaba zab kãngra me meng pʋga ya wa bãmb rãmbã n teel bãmb rẽmba yaa pa tɩ rak soda tẽ yãka bilfu la teel bãmb rãmbã yaa tɩ bãmb rãmbã tõog n zab zabr sãn n doo bãan yaa ba yaa rɩk soda tus 50 ka pak tõnd ye la yaa baa bãmb rãmbã ne zu-loees yaa bãmb rãmba be zu-loees pʋgẽ rũndã rũndã wa nina meng la sẽn pʋgende fo la yã la nindaare mini la yetɩ bãmb ka mi tɩ mi kẽera tĩir la tɩ yẽ menga tɩ nebã sũur ka noome tɩ d fãa ket n tar goam la wilgame tɩ fãa yik n kẽ tʋʋmda ba yirã sã n loe vɩlaasã me vɩlaas nambã sã n loe waoodg n na n loeem mam yeela yãmba y sã n data bɩ d bʋʋ zabra a zĩig wã tɩ zabe d sã n leb ka n zĩig n yeele tɩ tõnd na n basame n zĩnd ka tɩ tõnd zoata weooga tõnd zoata d yõora f sã n yi weoogã n kẽ tẽngã ned pa na n pa ye. Yaool n pa kot wẽnde rẽ rẽnd fãsgame n sõsda nika fãa na kõ a yam la a tagsgo tɩ tõog n yi sã n yel-kãngã pʋga d na n pʋʋsa fãa gill barka fãa gill pa tõe n gom n sɛ sã ne lɛɛrã yembr pʋga la d wilgame tɩ yaa soor n pid killi d na n pʋʋsɩ la barka d na n wilgame tɩ yãmba ra gomna y yʋʋr yaa Masuru Gioro yãmb sũur la yʋʋr yaa Impresca mouvement, plus rien ne sera comme avant. D na n kell n kẽngame n tũud tɩ yaa sɩda Mamudu Sawadgo bãmb me zĩnda ne tõndo b yaa kiba kɩta b tʋʋma noore yaa Optima FM d na n tɩ baasa ne a Masama Nana sulla yʋʋre yaa mouvement são n sɩd tɩ na n pʋs baraka yãmba Turi TV gɛdba mim tɩ yaa million ka tɛka pa y kɩla sõngã zugu.